Padâ bân mantan anyar, kan ghi' lapar. Dicabik-cabik. Andi' ana' duwâ' la dâ' apa? Makè neng dâ' iyâ ro la loyo. Ro mon lambâ' ton-tonton lakè binè dâ' iyâ ro mon ghi' anyar, cora' bâdâ setrum, der. Sella andi' ana' duwâ', dâ' emma setrum ro la iyâ ma' ta' adâ'. Ètegghu' rè ma' ta' adâ'. Arè nyaman curhat. Tèmbhâng curhat ka orèng. Jhâ' orèng bânnè pas bherri' jhâlân kalowar, jhân nambâi masalah. Padâ empèyan tèngghi, lakèna binè polè, ompama, lu neng-neng. Bântar ka bârâ' romana. Arapa, Dhi'? Arapa? Iyâ, na, na, na. Ya, aèng, aèng, aèng. Sèrammaghi, Pak. Arapa? Tang lakè temmo abinè polè. Pas sè nangès ngoca', "Sènga' jhâ' lè'-bâlè'an. Arèya rahasia. Engko' abâ' iyâ. Ko' ghi' ngalaè ka dâpor. Arontar ka roma ma' bârâ'na, ro. Bâdâ Siti wae dâlem. Arapa, Can? Nangès. Arapa? Lakèna binè polè. Padahal ghi' ta' molè, lè kabâlâ ka tatangghâ. Arèya nèng mon ngabâlâ ka manossa, ta' bisa, jâ. Mon ngabâlâ ka Allah, sadhâjâ rahasiana sampèyan ngabâlâ ka Allah, Allah tidak akan pernah membuka rahasia kita, tapi justru Allah akan memberikan jalan keluar atas semua masalah kepada kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, tor abdhina ana'zimi, kong-langkong jajaran kepanitiaan è dhâlem memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat Bapak Kepala Dhisa sè ampon aparèng sambutan, pètowa-pètowa agung sè ampon aparèng al-irsyadat wat taujihat selaku pemimpin dhisa ka'dinto. Yang terhormat sadhâjâ simpatisan, pendukung, bân pasèra'a bisaos sè mendukung acara arè mangkèn sampè' sukses akadhi ka'dinto, malar moghâ Allah sè malessa samporna. Sadhâjâ para rabu, hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, di kesempatan Arè samangkèn sè ampon memasuki paruh kedua terakhir è bulân Molod, ta' ghâressa ampon para' molèya Molodhân. Dhâri sakèng sibukna orèng sè amolod, sampè' dâlâ orèng bânnya' ta' enga' jhâ' tangghâl sanapa. Dhâri bânnya'na orèng amolod, bahwa betul-betul memang molodhân ka'dinto para rabu akadhi sè èmolodhin. Memang rahmatan lil alamin. Dhâddhi kaulâ ajunan mèlo katampessan barokah, mèlo katampessan manfaat, mèlo katampessan fadl, mèlo katampessan rahmat. Malar moghâ bânnè namong è dhunnya bisaos, malar moghâ ghu'-lagghu' neng akhèrat. Bânnè namong ètampessè rahmat, malar moghâ mandhiyâ rahmat ghu'-lagghu' neng akhèrat. Para rabu, è dhâlem Al-Qur'an, è dhâlem surah Al-A'raf, Nabi Muhammad itu diberi sifat. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yattabi'unar rasulan nabiyyal ummiyal ladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit Taurati wal Injil. Ya'muruhum bil ma'ruf. Sèttong. Wa yanhahum 'anil munkar. Dua. Wa yuhillu lahumut thayyibat. Tello'. Wa yuharrimu 'alaihimul khaba'its. Empa'. Wa yadha'u 'anhum israhum wal aghlala allati kanat 'alaihim. Lèma'. Ka'dinto sè bahas abdhina marèn. Alladzina yattabi'unar rasul. Adapun orang-orang yang mengikuti, yang ikut betul, ar-rasulan nabiyyah, rasul yang menjadi nabi, al-ummiyah, yang ummi. Ka'dinto kalimat al-ummi seringkali memang diikutkan oleh Allah untuk menjaga otensitas Al-Qur'an. Qur'an nèka asli dhâbuna Allah, tadâ' camporna sakalè dhâri Nabi Muhammad. Kalabân buktè Nabi Muhammad ka'dinto ècèpta sareng Allah sengaja tidak bisa baca tulis. Jhâ' sakèngnga Nabi Muhammad ka'dinto bisa baca tulis, bânnya' orèng-orèng sè bubet benci kepada Islam, ka'dinto nyangka bahwa Qur'an ka'dinto ghâbâyna Nabi Muhammad. Tapè berhubung Nabi Muhammad sengaja diciptakan la yaqra wa la yaktub, tidak bisa baca, tidak bisa tulis, maka sampai samangkèn tidak ada yang berani menyatakan bahwa Al-Qur'an adalah buatan Nabi Muhammad. Dhâddhi rèng budhu panèka, maaf, ghi, tidak bisa baca tulis, tidak bisa baca tulis, bâdâ ghunana ghi, ya, ora? Malah mon mangkènan kènto èkèr-pèkkèr, jujuran rèng budhu tèmbhâng rèng pènter. Mon rèng pènter panèka ta' patè jujur, mangkana dhâm-haddhâmma kèyaè nyarè sè dhu-budhu. Mon èpatoro'è pèssè ta' lowa. Mon sè pènter-pènter, wah, lobâr. Terus kemudian mungkin orèng Banuaju Bârâ', Bârâ' ngghi, Pak Kalimun. Orèng Banuaju Bârâ' ka'dinto atanya, "Ca'èpon Kanjeng Nabi kan itu cerdas, Kiai. Kenapa harus tidak bisa baca tulis?" Ka'dinto Allah ingin menjelaskan semua itu ada manfaatnya. Pènter secara akal, intelektual, rajâ manfaatta. Ya ta' pènter secara intelektual, yang penting spiritual dan emosional, akhlak, ketakwaanna itu juga luar biasa. Kènto kodhu gabung, kènto. Sè jâ'èpon nèng è dâlem hadis sè molo lèbut sebbhut mon ghi' mondhuk. Nalèkana ngajhi Bidayah, "Man izdada ilman wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallah illa bu'dan." Sapa orèng sè atamba èlmona, kèng ta' atamba hidayana, ka'dinto jân jhâu dâri Allah. Dhinèng orèng nyarè èlmo ma'lè jân semma' ka Allah. Tapè justru nyarè èlmo jân jhâu dâri Allah. Kan salèpan mane. Ma' bisa para rabu, jâ'èpon, jâ'èpon, ngèdhing kabhâr. Jâ' mon nompa' mobil sè cè' mabâna jâ'èpon lekkas dâpa'. Tapè ma' ta' dhuli dâpa'. Kan mikir kan? Jâ'èpon. Mon nètènè mobil, nètènè mobil, montor, sè ghântheng, sè larang, jâ'èpon lekkas dâpa'. Tapè ma' justru jân abit. Anapa? Ngètèk tako' berrèt. Paham? Ngètèk tako' berrèt. Pas è dâlem ka'dinto digital sadhâjâ, sala mècè' pas ngerrem dhibi'. Bâdâ mangkèn mobil-mobil elektrik ka'dissa'. Sala mècè' pas ngerrem dhibi', kor la bâdâ orèng è adâ'na sekitar sekian meter, pas ngerrem dhibi'. Bilâ sè dâpa'? Jhâ' kor la bâdâ sepeda motor, ngerrem dhibi'. Bâdâ anu, ngerrem dhibi'. Bilâ sè dâpa'? Ca'èpon orèng nyarè èlmo ka'dinto malè jân semma' ka Allah. Justru jân bânnya' èlmona, ma' jân jhâu dâri Allah. Arèya kan berarti bâdâ something. Ca'èpon Syahrini, kan ada sesuatu. Sè ca'èpon Syahrini maju mundur cantik rowa. Kan berarti ada sesuatu. Loh, apa sesuatu itu? Hidayahna tadâ'. Ca'èpon bahasa abdhina kaangghuy malebbi ngartè masyarakat, ta' patè bâdâ setrum. Andi' èlmo ghu bânnya' kèng setrumma tadâ'. Akhèrra apa? Dipergunakan ka kalakowan-kalakowan sè ta' èridhoi sareng ajunanèpon Allah. Loh, bagaimana, Kiai? Begini, Pak. Orèng ka'dinto mènabi cerdas intelektual èkoca' alèm. Pènter, cerdas. Kèng mènabi emosional, akhlak, bân ketakwaan kepada Allah, bânnè alèm, bânnè cerdas, tapè bijaksana. Lah, bhidhâ, lho. Bijaksana bân pènter. Ango'an dhâddhi orèng sè bijaksana. Yâ, mon sè jhâ' ngo'-ango'na polè, ahli èlmo, ahli hikmah. Yâ, mon mèlèya polè. Yâ, mangkè sapa tao. Padâ bân sè nèka ghâruwa. Sampèyan soghi, kèng ghu'-lagghu' maso' naraka. Mangkèn mèskèn, ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Sè pèlè ka'emma sampèyan, pagghun sampèyan pas ngoca', mangkèn soghi, ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Èngghi. Padâ bân orèng èrampok, harta atau nyawa, pas ngoca' atau. Jadi ta' mèlè nyawa, ta' mèlè harta, pas mèlè nga'-tengnga'an, atau iku. Mèlè harta tompes, nyabâ cekka', mèlè nyabâ tompes, harta lobâr. Dhâddhi dâ' remma, atau pajhât pèlè sakalè. Iyâ, adâ' carètana manossa sè endâ' ta' nyaman, sadhâjâna endâ' nyaman. Paham? Mangkana jhâ' sakènga ka'dinto ponapa sè keinginan manossa ètoro' kabbhi, salbut makè alam nèka. Nèka mangkèn bânnya' sè terro ojhân. Jhâ' bânnya' aèng tadâ'. Kèng bânnya' molodhân mangkèn, bânnya' orèng ta' endâ' ka ojhân. Nèka para' bânnya' ghâbây mangkèn, nèka bânnya' ghâbây, bânnya' napa, bânnya' orèng ta' endâ' ka ojhân. Kadhi ponapa? Nèka bijaknya Allah. Marè molodhân, dherres. Bâdâ dâ' iyâ narowa. Ghi' molodhân, ta' ojhân. Nah, bâdâ sè nèka nèka rowa. Apa mon paham sè nèka? Dissa' mènta ojhân, dissa' ta' mènta ojhân, dissa' mènta padâ jârèya. È ka'assa' ojhân, kanto ta' ojhân, kan ta' lebur alam. È dhi laona, dherres, è dinna', dâ' apa? Ta' lebur. Jit-ngejjit. Paham, ghi? Èngghi, nga' bâri', kan la marè ojhân. Samangkèn nèka tadâ', jhâ' la marè bâri'. Lah nèka lebbi bijaknya Allah. Pola-pola mungkin, mangkèn pola-polana amolodhâ sampèyan. Iyâ pola. Jhâ' ghun padâ la pola teppa' lopot. Iyâ ponno' ko podhâng, sapa tao? Kan dhâ'. Sapa tao kan iku. Iyâ sapa tao. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi bijaksana. Bijaksana ka'dinto para rabu malarat. Dewasa nèka malarat, ta' ètantowaghi omor, kadhâng ghi' dâ-ngodâ la dewasa, sè towa na'-ngana'è. Abhânta tos-nglotos, sè towa sè na'-kana'. Bâdâ sè towa dewasa, sè na'-kana' nget-nengnget. Iyâ la biyasa. Nyaman la sifatta manossa. Padâ nembiyân, oh, bu, jhâ' rèng bârâmpa rèng. Anèka mon pas èberri'na berkat kabbhi ngabi'â bârâmpa bundu'ân. Oh, sabâ' rèpot sè nyarèya mi goreng nèka. Nèka para rabu, nèka ghujhu' sanapa nèka. Nèka akalla padâ ta' padâ. Sadhâjâ sanèka mon canan. Iku. Dhâddhi aongghu kabbhi. Tapè ca'èpon Al-Qur'an, "Wa qulubuhum syatta," atèna cem-macem. Iyâ, la biyasa, nyaman perbedaan. Sama, ta' lebur, bhidhâ, iyâ pas andi' ana'. Mon padâ, iyâ maso andi' ana'. Lakè' bân lakè', abo, è padâ remma'a. Binè' bân binè', jhân salbudhân polè. Lakè' bân binè', arè pangremmet. Termasuk sè neggu' mik nèka para rabu. Tadâ' ngolèn lakè' bân binè' panèka. Èngghi. Nèser ghulâ ka Pak Kalèbun, dhi pagghun bânnya' caca ghi' buru. Sambutna Pak Kalèbun cora' semangat, pagghun bânnya' bhânta, pagghun. Mangkana neng-enneng mon ta' nolongna la jhâ' bânnya' bhânta. La duka Pak Kalèbun ghi' buru rowa. Ko' la curiga ghi' pagghun, pagghun. Kennèng bân dis-hadis polè. Biyasana Kalèbun nè ta' tao ngocolan hadis biyasa. Palèng ghun mator sakalangkong, dâ' iyâ rowa ta' langkong. Pon ghi' buru ghenna'. Bân salamatul insan ghi' buru. Ghenna', malar moghâ terterrosa sehat, Pak Kalèbun. Ghulâ lebur mon Kalèbun ngartè ka aghâma, dâ' iyâ lebur. Bâdâ kadhâng Kalèbun ta' ngartè. Tapè nèka ngartè, wuh, wah, bhender, acora' saèngna bân engko', Pak Kalèbun. Hebat, hebat, hebat. Kèng ghulâ onèng è Bhângkalan. Ghun dâpa' ka acara è Bhângkalan ka'dinto. Temmo bâdâ orèng apidato. Saè. Alèm, can ghulâ. Ghuh, bâdâ penceramah pertama, neng-enneng ghulâ. Marè sapanèka, pas MC-na adhâbu, "Mator sakalangkong dâ' ka Bapak Kepala Desa atas sambutan." Aku, Kepala Desa nèng arè, ca'èpon. Apa dâ' remma sè apidato engko' marèn dâ' can ghulâ. Wah, alèm, alèm. Ternyata beliau adalah pengasuh pondok pesantren. Santrèna bânnya'. Ta' 600, 700 ngono. Kèng dhâddhi Kalèbun. Oh, bagus nih. Ya, padâ bân raden bân kiai. Raden itu adalah simbol pemerintah, kiai itu adalah simbol keilmuan. Mangkana mon lambâ' bilâ la kiai, ya la pemerintah. Asta tèngghi ro. Karo kiai, ya raja, kan sanèka kan. Mangkèn nèka bhâsa-bhâsa, raja, raja, kiai, kiai. Nèko lebur ghulâ Pak Kalèbun, terrossaghi panjhennengngan. Dhâr manfaat, dhâr barokah. Ghi nga' ghellâ' ghuru pon, ya biyasa. Ghulâ kan segghut ngoca' tèngghi. Coba nyongngo' nèng YouTube ghulâ sampèyan. Mon bâdâ acara nèka sombhângnga manossa nèka bâdâ empa'. Ngghi. Sèttong, nyombhâng obâng. Kan nèko pinter ghulâ. Bagus. Dua, nyombhâng tenaga, polana ta' ghâdhuwân obâng. Bagus. Tello', bâdâ nyombhâng bhânta. Abhânta malolo kèng ta' nyombhâng. Kan bâdâ, kan? Sanè tanya'aghi. Wah, ta' nyombhâng bân. Wong engko' rè pak-ngompakin. Ya, engko' rè motivator. Kan nèko, Pak. Sè terakhir napa? Nyombhâng manglo. Manglo malolo. Nyombhâng ta' nyombhâng. Kèng la manglo. La pas sala malolo panitia. La pas sala malolo. Dhu bhendher orèng. Dâ' ghuru dhuli museumaghi rèng ghânèka. Nyombhâng padâ dâ' manfaat dhâddhi orèng ghânèka. Lènga' sampèyan nèka ongghun Pak Kalèbun ghellâ' selaku tuan rumah, kiai jhughân selaku tuan rumah. Ongghun kiai nè bânnè sapanèka nga' ghellâ'. Mator ta' langkong mènabi bânnya' kasala'an. Lè berri' berkat la ontong. Ngonjhânga Musleh bilâ, ya. Mangkèn ghi' èberri' pangajiân bâdâ Musleh. La ontong panitia luar biasa nèka, pon. Oh, padâ ollè ghânjhârân panitia, ollè ghânjhârân. Èngghi, alhamdulillah, nèka bâdâ sukses, terus suksessa dunya akhirat. Amin. Kita lanjut. الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Mereka mengikuti nabi yang mereka dapatkan ternyata kok sesuai dengan kitab Taurat, sesuai dengan kitab Injil. Jadi kitab Taurat, ghâdhuwânna Nabi Musa, itu sudah ada di situ nama Nabi Muhammad. Kitab Injil sudah ada Nabi Muhammad. Sudah diceritakan itu. Dhâddhi, mon orèng-orèng mangkèn yang non-Islam tidak percaya kepada Nabi Muhammad, berarti tidak pernah belajar pada kitab yang asli. Kitab yang sekarang itu sudah banyak apa? Perubahan-perubahan. Inhiraf itu sudah. Èbâ-obâ ghâruwa. Bahkan bâdâ sala sèttong orèng sè ghi' buru maso' Islam, beliau itu adalah mantan pendeta yang menyatakan bahwa kitab itu katanya, kitab-kitab mereka itu memang ada pertemuan khusus untuk memperbaharui isinya. Ma' bâdâ kitab èperbaharui isi. Mon Qur'an, sapa sè ngobâ? Èlang sahurup bhâi, wah, musibah. Enga' sè apalan Al-Qur'an, èlang sahurup bhâi musibah. Mon Qur'an, ndak bisa. Dhâddhi original, asli pon Qur'an panèka. Maka Qur'an mushaf sè samangkèn ka'dissa', makè kertassa èkaghâbây, makè tintana èkaghâbây, tetep berlaku la yamassuhu illal mutahharun. Ta' ollè nyeddhing kecuali dâlem kabâdâ'ân, mon ta' andi' wudu, jhâ' la-pola. Jhâ' jhâghu', jhâ'. Bânnè urusan cangkolang ta' cangkolang, arghâi ghânèka dhâbuna pasèra. Coma mon Qur'an sè bâdâ neng aplikasi HP, nèka ghi' bâdâ khilaf ulama. Karena itu timbulnya dari satu sinar, itu berarti bukan mushaf. Berarti makè ta' andi' wudu, yâ pon bâdâ sè adhâbu, ta' napa. Bâdâ sè adhâbu, kalau dibuka aplikasi Qur'annya, kodhu andi' wudu. Kalau ditutup, tidak ada aplikasi Qur'annya, ètotop, brek, buka Facebook, makè ta' andi' wudu, ta' arapa. Ijâ HP mangkèn panèka camporan. Yâ jhâk nyarè Qur'an, yâ endâ'. Yâ jhâk nyarè hadis, yâ endâ'. Yâ jhâk nyarè, yâ rowa, yâ endâ' nè, jhâ' endâ'. Jhâ' teppa' ka sè ghellemman. Bhender ènggi? Ènggi. Apa can sè neggu'? Arè' nèka mon èghâbây abersiyan, rajâ ghânjhârân. Ghing mon èghâbây meddhâng orèng, rajâ dhârâka. Apa can sè neggu'? Mangkana ghulâ mon na'-kana' santrè molèyan, pas sènga' bi' ghulâ. Sènga' ghi, Bu, Pa', ana'na jhâ' berri' HP, kèng ta' bisa. Buktèna mon liburan pondhuk enga' molodhân ri'-bâri'na ka'dissa', alhamdulillah, sinyal lemmot. Karna na'-kana' padâ neggu' HP kabbhi. È compo' bâri', mon anu, padâ pa bâliyân. Mangkèn la bânnya' ta' pernah, ghulâ la posang sanèka. Enga' ka HP-na ngara. Neng pondhuk neggu'a Qur'an, sapanèka. Dhâddhi, ngèrèng, dan kaulâ bân panjhennengngan patut bersyukur kepada Allah punya nabi yang memang betul-betul asli nabi, rasul, bisa dibuktikan secara ilmiah. Mon sè laèn ta' bisa. Ayo, ta' parcajâ. Apa benar Anda beragama Islam? Iya. Siapa yang membawa? Nabi Muhammad. Di mana tempat lahirnya? Ya, di Mekah. Apa ada sekarang bukti kalau Nabi Muhammad itu lahir di Mekah? Ada. Tempatnya di mana? Masih ada. Di mana? Di sekitar Masjidil Haram ada yang disebut dengan Maulid Nabi dan sekarang sudah menjadi perpustakaan. Loh, tempat-tempat situs sejarahnya masih ada. Bâ ghenna' ghi' ta' lowang ghunongnga. Gua Hira ghi' ta' lowang, Gua Sur ghi' ta' lowang. Ghenna', bâdâ ghi' cè' bâdâna. Pas tanya'aghi polè, "Apakah kira-kira Nabi Muhammad sekarang itu ada?" "Ada." "Di mana?" "Di Madinah." "Di mana?" "Astana bâdâ, bâdâ dâlem masjid." Nyata, kan? Mon sè laèn coba sarè. Sapa sè nyambi? A, umpama. Bâdâ dimma satèya? Tao. Katakanlah, bâdâ sè ngoca', maaf, maaf, ghulâ mangkèn polana bahaya polana ca'-ngoca'na, pas anu di YouTube. Èpamondhuk kok, Bang. Jâ' iyâ kok ta' but-nyebbhut, dah. Pokokna agama A umpama dibawa oleh ini. Lahir di mana? Jelas di sini. Lahir tahun berapa? Ndak tahu. Terus sekarang di mana? Ndak tahu. Situs sejarahnya ada? Pada tak tahu. Paham? Dhâddhi, ndak bisa dibuktikan. Padâ bân Nabi Ibrahim, arè bâdâ remma, arè nyembâ berhala, arè bâdâ remma. Nalèkana Namrud entar berburu, Ibrahim pas ghu-ghângghu, anu, tung-patung rè ghu-ghângghu, èpacothot tak-cèthak ini. Mara ra, Pangèran apa rè? Mara labân, labân kok, labân. Cothot kabbhi Pangèran pagghun rothok dâi. Akhèr para rabu, dâteng Namrud, "Sapa jâr korang ajhâr, yâ? Thok-ngèthok cèthagghâ tang Pangèran." Kana. Pas rèng-orèng pas ngoca', "Bâdâ sè ta' noro' ghellâ'." "Pas sapa?" "Fatan. Yuqalu lahu Ibrahim." Bâdâ na'-kana' ngodâ nyamana Ibrahim. "Olok!" "Ya Allah." "San la èolok?" "Bâdâ Ibrahim sè kanu." "Bhunten, ta' bângal Pangèran ma' èthok-kèthok èko." Dhâddhi diajak dialog. "Bhunten, jhâ' Pangèran èthok-kèthok." "Mon binè bâ'na sapa?" "Abâ ghânèka, ghânèka Pangèran sè palèng rajâ." Ma' pas bâdâ kapak ka ghânèka, jhâ' èkalongaghi bân Nabi Ibrahim kapak. Ghânèka ngara ghu-ghângghu parpanduka ghânèka ngara. Cermet ngara ka Pangèran sè nè'-kènè' pas ghu-ghângghu. Napa ca'na Namrud? "Korang ajhâr bâ'na Ibrahim, ghendheng bâ'na." "Bâ ma' ghendhengnga? È dimma bâdâ patung bisa matè'è patung?" "Yâ bisa ghendheng bânnè ghulâ berarti." "Sapa?" "Yâ empèyan." "Ma' dâ' iyâ, ma' mon jhât la ta' bisa bâ' dâ' remma ma' ghi' lè sembâ bâ' empèyan." Apa èontallaghi ka apoy? Karowa ongghun ngakonè, pon. Sè jâ' èpon. Qila Ibrahim, qila wa Ibrahim, Qala Ibrahimu taqumu bihi hujjatuhu ala ubbadil asnami wal kawakib. Apa Nur Muhammad itu Ibrahim? Bukan. Tapi gara-gara Nur Nabi Muhammad, Ibrahim itu menang. Menang apa? Alasannya Ibrahim itu menang dalil daripada orang-orang penyembah berhala dan bintang. Menang Nabi Ibrahim. Kèng berhubung la todus, Ibrahim pas èontallaghi ghellem apoy. Kèng mon bhendher, la pakellar sè cama-cama orèng, èpasalamet bân Allah. Tenang. Tenang. Ompama rè bâdâ ngaco nga' ghellâ' mon can dukan pa' ghellem. Ta' kèra bâdâ rèng dâteng. Arèya bânnya'. Oh, korang jhâjhâna. Ta' kèra sukses. Arèya pagghun sukses. Dhâddhi poko'na para rabu, mon dâlem bhârâng kabhendherrân, pakellar bâdâ orèng abhânta, la mangkat. La yakhafu laumata laim. Makè bâdâ rèng ca'-ngoca' la mangkat. Ghulâ sanèka. Dhu, mon ghi' ca'-ngoca', dhu, mangèdingna orèng. Jhâ' rèng rowa iri berarti tanda ta' bisa. Ta' iyâ. Bâdâ orèng bâji' ka ghulâ polana tao apidato. La soro apidato. Tho nyalatho. Iyâ la din, ma' bâdâ pangkat orèng kodhu padâ. Iyâ ta' padâ. Ghulâ nèro empiyan ta' bisa. Empiyan nèro ghulâ padâ ta' bisa. Iyâ mon padâ ta' bisa, iyâ la mayu neng-kenneng dhibi'-dhibi' sè bâng. Ghulâ sarono kangè, dhâddhi tang kandhâng. Nèka Kè Musleh, ghâbâyyaghi roma, ghi ngèrèng, jhâ' wa-matowa, dhâddhi kandhâng sapè, Pa'. Jhâ' ghulâ ta' tao. Ghulâ ta' toman negghu'ân pettèl. Bârâ tanang ghulâ, Pa'. Ghulâ ta' toman negghu'ân landhu', ghun negghu' mik. Bâ ta' iyâ. Iyâ, bâdâ remma'a. Padâ dosen, ro. Bânnè mik sè tegghu', kapor. Mon ta' kapor, spidol. Otabâ arowa layar, rowa. Dhâddhi, la biyasa padâ bi'-dhibi'. Pa' kalèbun, pulpen. Bâdâ rèng ngambina. Iyâ. KTP. Iyâ. Iyâ, pa' kalèbun. Iyâ, mon nèrona. Dhâddhi, dâ' iyâ nyarè pulpen. Kan rèng ghilem, yâ. Pegghel ka pa' kalèbun, pas nyambi pulpen, sampèyan, pas ghâbây dhibi' sè tempel. Bâdâ sè tanda tangan, nèko. Sapa sè mènta tanda tangan? Tanda tangan ghulâ? Ta' paju. Sè paju, foto. Kor la tatemmo bân orèng mènta foto. Kan fenomena kekinian. Mon lambâ' kan enten, mon lambâ'. Èngghi. La biyasa nga' nèka, ta' nèng pas buru jâ. Mangkana nèka, ayo syukuri masing-masing, profesi masing-masing, insyaallah barokah. Amin. Siapa Nabi Muhammad itu? Ya'muruhum bil ma'ruf. Yang selalu memerintah kebaikan. Èkèdingngaghi, ta' èkèdingngaghi, la makon. Ayo sa solat, ta. Dhu ma' jârèya malolo Muhammad. Lagghu' polè, ayo sa solat. Adhu, lè rèya polè. Terros di budina solat kèya. La paksa laonan. Sampèyan mon ta-mènta ka binèna, ghu-ghângghu. Engko' anu, enjâ'. Enjâ' anu, enjâ'. Iyâ, anu, di budina, la iyâ ra, kadhâ' ghun paksa, iyâ. Bân malem, yâ, mènta ka Allah, la paksa. Padâ bân na'-kana' kènè', ghuru. Mènta ka es krim, Bu. Bân la pilek, es krim, ko. Ella pilek, es krim, Bu. Di budina, yâ, beri. Pagghun kala kapaksa. Berarti can tèodhân kaulâ, nyeng-nyeng. Jadi mon ta' mènta, nyeng-nyeng. Kalakèna sampèyan, wah, ngoca', "Mellè emmas, ko." Ta' andi' pèssè, "Emmas, ko." Ta' andi', ko, emmas. Yâ mayu, yâ, Mas Durrahman. Oh, neng Bukit Sofa Nabi Muhammad pas ongghâ. Pengumuman, Nabi Muhammad. Kaulâ nèka nabina sampèyan, Pangèran sampèyan Allah. Oh, pajhâdhi'na, Bang, adudik. "Alihadza jama'tana." Gara-gara rèya Muhammad bâ'na rè pol makompol engko'. Huh, sangghu apa bi' engko', sangghu bâdâ bâgiyân apa? Sangghu bâdâ du'uman, ternyata ghun ngabâlâ bâ'na jhâ' dhâddhi nabi. Nabi apa Muhammad? Tabban lak. laka ya Muhammad." Calaka' kakè Muhammad. Ta' èdingngaghi sareng Nabbhi Muhammad. Ternyata Allah sè ajâwâb, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Èbâles bân Allah. Dhâddhi mon abâ' èla-salaè orèng, kor la jhâ' jâwâb, Allah sè males. Allah sè males. Akhèrra ponapa? Tundhu' nèka Nabbhi Muhammad. Ya, korang keras. Sayyidina Umar sè malolo matè'na Nabbhi Muhammad. Korang keras Fadalah sè malolo matè'na Nabbhi Muhammad. Sampè' cocowa pura-pura bertawaf di sekitar Ka'bah. Tapi ternyata beliau-beliau ikut Nabi Muhammad. Dulu menjadi pimpinan perang pada orang kafir. Sampai ada yang membunuh orang Islam. Tapi ternyata orang-orang itu masuk Islam akhirnya. Karena apa? Kegigihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi harus telaten. Orèng ngurus orèng nèko telaten. Ta' bisa jâ. Ta' bisa. Mon polè wah tatemmo bân sè meller cengkal. Aduh, ta' nèng bâlâi mala' ennem. Jhâ' nya'-bânnya' bhânta kèyaè, kobhurân bi'-dhibi' sè bâng. Masa' pas èpapolongè? Ta' rèng jhâng-onjhângè pentèng bân kaluwargana. Jhâ' nya'-bânnya' dhâbu kèyaè, kobhurân bi'-dhibi' sè bâng, tèghâl empèyan-empèyan kaulâ, kaulâ. Kaulâ maso' naraka ta' napa, kodhu. Enga' Nikita Mirzani, ro. Sè ngoca', "Saya masuk neraka ndak apa-apa, saya banyak temannya." Orèng apa, ro? Engko' bâlânnyet ngabâsaghi, ko. Mangkèn melecehkan usolli fardhu arwah. Niat sholat, iyâ. Cermet kok. Kèng biyasana mon rèng dâ' iyâ ta' lem matè kok ma' ghetton. Cet orèng, rèng-orèng ta' bhendher nèka makè la èdu'aaghi ghu sholawat nariyah, Yasin fadilah, ta' abâto kan aja. Tapè mon sè ghus-bhâghus lekkas èngghi, apa-napa èngghi? Kok ma' ghetton? Mon sè bâ'-jubâ', waduh, aduh, jhâ' masakè Yasin fadilah sala soko nongghâl. Adâ', ta' abâto jâ'. Jhân bâro', jhân lempo ta' karè. Jhâ' Arab. Dhinèng sè ghus-bhâghus para rabu ta' osa du'aaghi. Sèdhâ, Pa'. Sèdhâ, Pa'. Mon ca'èpon majhâdhi' kaulâ alumni Sidogiri. Asal adhâbu sè nèka ca'èpon Mas Nawawi Abdul Jalil. Jhâ' ghus-bhâghus lè ta' dhuli matè, kaulâ. Boh. Kaulâ pamèt, masa' kopi kaulâ? Èngghi, Cong. Mas Nawawi sè adhâbu. Bâ'na jârèya mon ghus-bhâghus ghâllu, bidadari rowa pas adu'a kabbhi. Ka'dissa' abdhi cè' kerrongnga ka lakè', dhuli pamatèyaghi, ya Allah. Kemma mendhi du'ana bâ'na bân bidadari kaulâ. Ah, ma' rèpot kèya rè, can. Kèng tako' ler mameller, tako' matè perpan meller, ta' lè rèpot. Adâ rèpot. Posang, posang. Sè saè dâ' remma, nèro Nabbhi Muhammad. Napa? Pajhât la dhunnya panèka hanya lawatan sementara. Tempat kita adalah akhirat. La dhina matè ngadâ', alhamdulillah. Matè partengnga-tengnga, alhamdulillah. Matè budi, alhamdulillah. Sè penting kor abhâreng bân ridhona. Selesai. Jâ' sè ca'èpon Sayyidina Ali. Hari apa yang paling baik? Ibnu Abbas menjawab, hari Jumat. Karena hari Jumat itu adalah hari baik. Mangkana mon arè Jumat ka'dinto kebenaran, kabhâghusân èkel-tèkel. Sayyidina Ali wah jâwâb, "Mon can engko' bânnè arè Jumat." Arè ponapa? Arè apa bhâi sè penting bâ'na jârèya matè nyambi iman. Mator polè, kabhâghusân ponapa sè palèng bhâghus? Kalakowan sè palèng bhâghus panèka, sè palèng otama? Ibnu Abbas ajâwâb, "Abhâjâng teppa' awal waktu." Sayyidina Ali wah ajâwâb, "Kabhâghusân apa bhâi sè ètarèma." Cerdas rèya kok sè tèka kowat. Kabhâghusân apa bhâi sè ètarèma? Bulân napa sè palèng bhâghus? Ibnu Abbas ajâwâb, "Bulân Pasa sè palèng bhâghus." Sayyidina Ali adhâbu, "Bulân apa bhâi sè èyessè'è ibadah, makè pasa pon ta' pasa iku." Maso' akal. Maso' akal. Bâdâ rèng ta' pasa. Bânnya'. Tek-ngettek rowa. Nyarè bârung-bârung sè sundel bolong, è dâ'-adâ' notop, è budi bluwâng. Nyalènap, sri. Ya, ngakan ngabi' sapèrèng. Molè dâpa' ka romana, pas mes-malemmes. Ya, wah ngoca' abit maghrib. Jân malaèkat jhâ' empam bhântèngngaghi, ya. Jhâ' la ngabi' sapèrèng, ghi' atanya abit maghrib. Apa ghunana maghrib? Kèng biyasana sanèka, mon marè alako dhusa biyasana kasta. Sala marè ngakan, "Duh, jhâ' èterrossaghi, yâ." Biyasana sanèka tè, ghi. Yâ, tapè la marè, jhâ' la ngabi' sapèrèng, maghi kasta jârèya. Nah, èngghi, pon. "Wa yanhahum 'anil munkar," dan mencegah dari perbuatan mungkar. Nabi Muhammad nèka bân arè nga' nèka, jân, Pak. Oladhin. Ayo. Nèka apoy. Saya itu kepada umat saya bagaikan berada di depan tungku. È adâ'na tomang. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka sanèka. Anapa ma' nèng sanèka? Abâssaghi tanang kaulâ. Anapa ma' nèng sanèka? Tako' bâdâ kèbân maso' ka dâlem apoy, pas katonon. Kèng Nabi Muhammad pas adhâbu, "Ghi' la bâdâ bhâi sè maksa nyolodur, katonon bhâi." Dhâddhi engko' rè la ngawal, engko' rè ngawal tang ommat. Ghi' odi' bi' engko' èkawal, dâ' remma tang ommat sè maso' sowarghâ kabbhi, sè jhâu dâri apoy naraka. Ko' sampè' matè pagghun ngawal tang ommat jârèya. Sanèka, èngghi. Tapè ghi' bâdâ sè ler-meller, wah, nyolodur maso', Pak. Lah, ghânèka nyaman, man aba, aba rè cengkal. Sadhâjâ ommat Nabi Muhammad maso' sowarghâ, illa man aba, kecuali sè meller. Sè nyolodur, meller. Kèng mon ghi' enga' ka Allah, padâ bân kaulâ ghellâ' morok Tanbihul Mughtarrin sobbhu, ghi. Sanèka, padâ èdingngaghi. Mon sampèyan nèkè andi' è dâlem atè sèttong kayakinan, jhâ' wiridhân, sholawat, istighfar, tasbih, tahlil nèka ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng dhunnya, maka sampèyan makè la soghiyâ talèbât ta' anyama cinta ka dhunnya. Tapè mon sampèyan pas ghi' è dâlem atèna andi' anggheppan, "Dhu apa makè atahlil, dhu apa makè atasbih mon ta' andi' pèssè?" Ghânèka berarti orèng acinta ka dhunnya. Dhunnyana ghânèka bhâkal alompa' bân ngator orèngnga, bân dhunnyana bhâkal noro' sossa abâ' èsothok kaangghuy maso' ka naraka. Dhâddhi, ta' sadhâjâna orèng soghi panèka hubbud dunya. Bisa saos orèng mèskèn sè hubbud dunya. Ikuti cerita berikut ini. San-mèsan yonjhâng. Ollè bârâmpa YouTuber? Hah? Hah? 35. Iyâ. Arè tang pertanyaan, yâ, Bapak. Kok mon bâdâ engko' la bâdâ rèya, mon. Malemma, neng è dimma malem? Bâlutong, bâdâ. Dhâggi' bâdâ polè, dhâggi'. Maka teppa' ka tokang syuting lengidingan, rèya nyaman. Ujhâu, kan, ujhâu, kan. Ampon, bârâmpa, Bu? 36 ghi, yâ. Yâ, so abit lagi, tenang-tenang. Sampèyan jhâ' jhândhi ghighir. Sampèyan kan lebur ka abit la, kan? Iyâ, iyâ, kok la tao. Mon lakè' anè kan lekkas, ta' iyâ, Pak? Mon rèya, wuh, la bânnè ta' bisa jadi. Jhâ' rèng, la, ngendhu ta' nyaman mon sakejjhâ' èko. Cè' bâlâkana jârèya. Ma' ter-lèter ghâllu bâ'na, Bu. An, èdingngaghi. Ta' nyaman mon sakejjhâ'. Wah, abâs binèna sapa, ro? Bahaya lakèna jârèya. Sapa cè' anona? Adhu, yâ dâteng la. Ma' malolo bâdâ bâ'na, Bu. Apa? Teman deh, teman setia. Ayo, Anda dahaga, beli es Wawan. Mas, aro, kancana ghulâ gini kan. Di mana ada saya, di situ ada penjual es Wawan. Wong jhâ' ca'-ngoca'è tako' jârèya maso' sowarghâ. Wah, minta tolong ka jârèya, bâ'na. Wah, ngoca' ghu lako. Ta' nolongna bâ'na lambâ' ta' mellè tang es, èko wah rèpot. Mon Kè Musleh tolongna malolo nyapa ka engko'. Mon kadhi. Sè pentèng la sapa. Makè ghi' ta' mellè. Mon. Nabi Muhammad ka'dinto mencegah kemungkaran. Pak, Bu, Nabi Muhammad ka'dinto mencegah kemunkaran semata-mata bukan karena ego, tapi semata-mata demi keselamatan bersama. Karena apa? Karena perbuatan haram itu, perbuatan jelek melanggar perintah Allah itu, bahayanya bukan hanya dinikmati dan tiba kepada orang yang melakukannya, tapi èn-laènna sè ta' mèlo nangkana justru mèlo ghettana. Paham? Buktèna napa? "Idza dhaharatil ma'asi fi ummati ammahumullahu bi'iqabin min indihi." Bilâ ma'siyat rè la rata è tang ommat, maka bi' engko' èparata'a dhâri musibah. Ummu Salamah rajina Kanjeng Nabi atanya, "Ama fihim nasun sholihun?" È bâktona ka'dinto bâ' ghi' bâdâ orèng bhâghus? Qala, "Na'am, bâdâ." Qalat, pas atanya polè Ummu Salamah, "Kaifa yusna'u bihim?" Kadhi ponapa Nabi mon rèng ghus-bhâghus, jhâ' rèng ta' noro' alako jhubâ'? Qala, pas ajâwâb Nabi Muhammad, "Yusibuhum ma asaban nas." Bilâ sè jhubâ' mèlo bânjir, sè bhâghus padâ mèlo bânjir. Bilâ sè jhubâ' pajhât sè madâtengngan corona, capo' corona, makè sè ghus-bhâghus mèlo corona. Dhika sè ghus-bhâghus mèlo ghettana, padahal ta' mèlo nangka. Sè alako jhubâ' orèng laèn, musibana ètèbâ'aghi ka abâ' dhibi'. Mon la kadhung dâteng musibah, adâ' carètana musibah, tao ka tatakrama, makè kèyaè les-ghâlâlès. Bânjir dâteng, pas bâdâ masjid. Lah, lèbât, dhi. Yâ, ta' tao jâ. Masjid la masjid, pagghun ècapo' bânjir jâ la pola. Nga' ri-bârina ghâruwa. Berapa pesantren santri-santri yang positif anu, corona ri-bârina? Banyak berapa? Berapa di pondok yang meninggal dunia? Banyak. Padahal na'-kana' pondok ta' noro' alako dhusa. Sè alako dhusa, orèng sè war-lowar. Lah, nèka bahayana. Dhâddhi sareng Nabi Muhammad, "La, mara, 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 jhâ' alako jhubâ'. Polana jârèya mon alako jhubâ', sè laèn padâ mèlo." Kan begitu maksudnya. Anapa Apa' Kalèbun? Anapa kèyaè? Anapa panitia ma' pas bâdâ pangajiân mangkèn? Ta' rèng kèng ghun padâ terro padâ salamet è ajunanna Allah. Adhu, mon terro alem, ma' terro alem. Lesso sè bâdâ. Marèn ghi' motorona terop rèya. Marèn paghi' ato'-koto'a, cokop biaya. Lah iyâ. Apa korang? Padâ remmer, ya mayu tangghung bi-dhibi' sèmbhâng. Dan Pak Kalèbun, tangghung ko' kabbhi. Ya, dari ya rowa. Ya pola. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon ghun terro alem napa? Musleh terro alem, tobuk la. Ya lem orèng la tobuk. Mangkèn nèka napa? Semata-mata kèng ajhâlânnaghi parèntana Rasulullah. Pon lessona nèng, lesso nèng alpo, jhâ' ta' istirahat ta' patè nyaman. Keluarga ta' patè mèlo. Ma' dhâddhi keluarga, jhâ' makè santrè rang-rang tatemmo. Jhâ' wali santrè tatemmo. Mattowa ta' mèlo andi' acara. Ècapo' orèng jhâu, jhâ' rèng mattowa, keluarga besar. Mènabi ajhâng-onjhâng korang 5 arè. Sè jhâu korang 2 taon, ta' lè rèpot. Engko' ta' mèlo sè korang 5 arè. La pakellar mattowa pagghun. Ya ghun aberri' biaya palèng nyombhâng. Orèng ta' dâteng, ya. Makè santrè akabin ghulâ. Ta' dâteng. Ya jhâ' rèng ghi' bhuru ngonjhâng. Wah, ka'dinto santrèna kèya. Ya makè santrèna. Mon ghi' bhuru ngonjhâng. Pas ngoca' bapa'na, "Jhâ' ghi' bhuru paju, Kèyaè." Ya masa mon ghi' ta' bhâkalan lo ngonjhâng ajunan. Èngghi empèyan sè nèka kèya. Mon nèka la ngonjhâng ghulâ, pagghun thang-madhâthang. Dhâddhi, kan sè pentèng èdu'aaghi. Padâ bân orèng anadhâr ghuru. Engko' mon andi' ana' binè', ngonjhânga Kè Musleh, marabuwâ Kè Musleh. Kè Musleh makè ta' rabu, dâ' masalah, sè pentèng la parèng ngonjhâng. Mon pas kodhu bisa kabbhi, bânnya' alasan nadhâr orèng, nadhâr nèka, Kè. Kodhu bisa sampèyan. È dimma bâdâ hokom, pas kodhu bisa. Ajâriyâ nyaman nadhâr katempowan. Mon sè bhendher nè sanèka, engko' mon andi' ana' binè' tekka hajhât, Kè Musleh bi' engko' èberri'na sepeda motor. Kan dâ' iyâ bhâjân. La jâriyâ nadhâr, jhâ' rèng pas katempowan ka engko'. Ko' mon andi' ana' binè', Kè Musleh kodhu hadir ka roma. Ta' pa engko' sè katemmowan. Ko' ta' noro' aghâbây. Nyaman ta' ro'-noro'. Nyaman èkaduwâi, katempo'na ka engko'. Kèng nèka mon èkabâlâ ka orèng awam, ghulâ sè sala. Apa nèka? Nèka, Pak. Adâ-bâdâ bân rèng bhudhu. Ngo' tèdung. Imam Syafi'i la alim adhâbu, engko' mon adebat bân rèng alim mennang, kèng mon adebat bân rèng bhudhu kala malolo. Jhâ' rèng bhudhu panèka bânnè hadis, poko'na sapanèka, Kèyaè. Mon la poko'na sapanèka, bâdâ remma'a. Yâ, bhâosa, èngghi, jelas. Dhâddhi, nèka mon bâdâ pangajiyân, bânnè kèng laghâng, Pa'. Kèng ma' lè padâ sala. Sè lakè' sè binè' panèka lè padâ salamet. Dhisa Banuaju Bara' malè dhâddhi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nèka tidak sederhana. Molodhân mangkèn nèka bânnè ghun salingkungan kanto sè salamet. Sadhisa salamet. Salamet. Barokana napa? Maulid Nabi. Dzikra Maulidir Rasul. Sabâb ca'èpon Jalaluddin As-Suyuti, bilâ sèttong kennengngan jârèya èpabâdâ Dzikra Maulidir Rasul, èbâca'aghi Maulidir Rasul, ka'dinto para rabu sadhâjâna èpasalamet dâri sadhâjâna musibah. Nèka madhemmang tugas Pa' Kalèbun nèka. Pa' Kalèbun, alhamdulillah, mèlo barokah, pas nèka para rabu bâdâ sè nga' ka'dinto. Borra' mon pas bâdâ pribadi molodhân pas sampè' aèbuwân ngabi bârâmpa. Ghân berkat bhâi mabu. Mon berhubung nè online bersama, dhâddhi pakè berkat nè'-kènè', adâ' sè rasanan. Ma' kènè' berkat, iyâ, jhâ' rèng pribadi. Oh, iyâ, iyâ, oke. Mon pribadi, usa adâ' iyâ berkat. Usa bâghenna. Rowa ngoca' mon kènè', rowa sampèyan ma' ngonjhâng sakalè mon berkat nèka nèngalè. Bâ'ân rè tamoy sala la ta' nyombhâng. Ausul. Ghulâ lebur molodhân nèng Sumenep nèka banyak sederhana. Setuju ghulâ. Sè laèn sè ta' andi' pèssè ro malè tao amolod kèya. Abu, mon dâri bâk-râ' ngabârâ', yâ, tèmbhâ. Soblughân. Ebbul. Mongghuwân. Bherrâs sasak. Aèng sagalon. Bhunten ongghuwân, bhunten, bânnè hoak rèya. Ajâm odi'. Ajâm berkat. Wa arapa'an. Wa kèyaè tèng-tèng ajâm. Ajhârraghi ngaddhu ajâm. Oh, yâ dâteng dâri molodhân kèyaè wah ngeppè ajâm. Enga' tokang nyabung ajâm. Kaè, kaè, kaè. Ya Allah, ya, kènè ajâ kana. Enjâ' ngarè nyaman. Sederhana, orèng sè ta' andi' pèssè ro padâ terro amolod kèya. Bâdâ molodhân panèka ngangghuy anu, door prize. Segghut ghulâ. Mohon kepada muslimin muslimat jangan pulang dulu, karena di bawah tempat duduk Anda itu ada nomor. Silakan dilihat masing-masing. Untuk hadiah pertama, kulkas dua pintu. Ghi mon polana yâ ta' arapa, malè bânnya' sè entar. Yâ jhâ' bâdâ'â masjid dinna' rè pas ngoca', "Sapa sè asolat berjamaah dhuhur 100?" Rempa' masjiddhâ. Yâ tèmbhâng mèca'è. Tèmbhâng nokangè, mon pas bâdâ 100.000-an, ajhârra' ngallè ka kanto ghulâ. Wah, lèma kalè ta' lè 500. Yâ pola, ola pas soghi ghu-lagghu. Sampèyan, Pa'. Enga' neng Masjid Namira, ghuru. Namira, è kamma? Neng Lamongan. Salat subuhnya ka'dinto sampè' 2.000, 3.000 orèng. Anapa? Èdhâ'âri. Dhâddhi dhâ'âri kabbhi. Prasmanan. Sih, gagana. Kèng jârèya andi' Pertamina. Pèssè malolo. Sè andi' masjid. Mangkana ghulâ senneng ghulâ. È kanto ca'èpon masjid-masjid mangkèn bânnya' èbângon bân rèng ghi' soghi. Èkadhibi'i, pas ghi' èberri' pèssè sè amakmum. Cocok, rè, cocok. Kèng nèser ka masjid sè ta' andi' pèssè. Pas dâ' makmum sakalè. Sanè tanya'aghi, "Ta' makmum dâ' enna' bâ'na?" "Dâ' apana, jâ?" Dibudin. Di-budina. Masjid kanto nè 40 bân jema-jema. San la Jum'atan 40 bân jema-jema. Jhâ' dâ' napa la? Polor entar ka sè masjid bâdâ pèssèn. Dâ' budina, du. Ma' dâ' iyâ, yu. Makè nè'-binè' satèya, endâ' ka rèng lakè', èsangghu kèng polana duwâ. Aro hafal Qur'an, ro. Makè hafal mon adârâ, ta' endâ' jâ satèya. Coba makè ta' hafal Qur'an, pas nyambi Pajero, mon ta' lonca', yâ. Aku padamu, yâ. Bhender, bhender. Aro ajâwâb. Jhâ' ma' jur-jujur ghâllu. Berarti jhât ongghuwân ongghu. Padâ bân rèng lata ro, yâ. Apa sè bâdâ è dâlem mon la takerjhât langsung kalowar, Pak. Padâ bân jârèya jhât sè ngen-bângen jârèya. Dhâddhi makè la èkoca'è ghi, kalowar ongghu ghi, buru. Lerres ghi, èngghi, kok. Berarti kèng jhât bân pepessiyan ongghu kabbhi rè. Mon ta' andi' pèssè, dhu ngastètè, Pak, sampèyan, Pak. Sènga' habis manis sepah dibuang. Dhâr soghi sampèyan kabbhi. Kèyaè nè dhâr soghi kabbhi. Adhu, adhu, sè ngoca' amin. Bânnè dâ' iyâ, Pak, ghi, bro. Amin, bânnè dâ' iyâ. Amin, amin. Dobel, Pak. Mon èberri' soghi, amin, amin. Padâ terro soghi kabbhi. Terro soghi sampèyan. Soghi dhunnya, amin. Soghi iman, soghi atè. Iyâ, dâ' iyâ, jhâ' la soghi dhunnya malolo. Mon soghi dhunnya rè ta' lebur, jâ. Apa? Mobilla nompa' orèngnga. Bânnè orèngnga nompa' mobilla. Kor la bessèt sakonè', wah, toron. Adhu, ya Allah, dhu, rem, rè. Arè nyaman mobilla nompa' orèngnga. Èngghi, mon orèngnga nompa' mobilla, enjâ'. Dhunnyana malè ta' nompa' orèngnga. Orèngnga nompa' dhunnyana. Èghâbhuto masjid, ngèrèng, dhân ghulâ nyombhângnga semmèn 1000. Kèng ta' kèra, jâ. Sè bâdâ, ngèrèng, sè nyombhângnga, ngèrèng. Èdu'aaghi bân kaulâ, dhâr dhuli marè. Iyâ ta' marè, mon ghun èdu'aaghi malolo. Mellèyaghi semmèn, pas du'aaghi. Sèpa' nèka. Ngghi. Nèser ghulâ ka sè ngambâ amal, jhân bânnya' rèng ngambâ amal satèya. Oh, bu, ngèrèng para tarètan. Motor sè dâri bârâ' pola bâdâ. Èontalèn 1000, ghâjâ' du'a pola bâdâ mon pèttong kalè. Malar moghâ dhâr salamet, dâ. Tekka hajhât, ècongngo' 1000. Oke. Pon. Apa lagi? "Wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'is." Nabi Muhammad ka'dinto menghalalkan yang baik-baik. Lambâ' nèka mon sabellunna Nabi Muhammad, sè ghus-bhâghus ta' ollè. Sampè' bâdâ mangkèn aghâma, sèttong aghâma, itu makanannya vegetarian. Ko' sapè ta' ollè, ko' ajâm ta' ollè. Anapa enjâ'ân? Itu menyiksa, kowa. Mon Islam, nyaman, ghi, buru jhuko' malolo. Sapè maso', ajâm maso'. Pokokna sè ghus-bhâghus èhalalaghi. Sè bâ'-jhubâ' haram makè la nyaman. Haram makè la nyaman. Contona napa sè haram makè la nyaman? Bâbi, ompama. Can orèng nyaman, can aghâma lowar. Mon Islam ndak boleh. Kenapa? Islam itu mengharamkan sesuatu jika ada khaba'ith. Apa khaba'ith? Menjijikkan dan dapat membuat penyakit. Itu loh, Islam, hebatnya Islam. Dhâddhi dhârân sè ta' èkèngèngaghi kassa', mon èlambes, bânnya' panyakètta. Bisa menyebabkan cacing pita, bân èn-laènna, kan mon èlambes. Polè Islam ka'dinto dari sangat sterilnya, ka'dinto mon sè nyambelli ta' maca bismillah, sè nyambelli orèng non-Islam, ta' ollè dhâ'âr karna ka'dissa' bhâthang. Mangkana ca'èpon Kè Maimun Zubair, sarang, mon entar ka sèttong daerah yang itu mayoritas non-Islam, Islam sakonè', jhâ' messen dhâghing, messen ko' tasè', polana ko' tasè' ta' èbelli. Jelas? Dhâddhi, empèyan entar ka naghârâ lowar, entar ka Amerika. Pas messen empèyan jhâ' messen dhâghing, seafood. Kan ka anu ro, ko' tasè' rowa. Anapa? Karna sè nyambelli bânnè rèng Islam. Mon sè nyambelli bânnè rèng Islam, berarti bânnè dhâghing apa rowa? Aro dhâghing matè. Sala dhâghing matè berarti arowa berarti maitah. Apa maitatun? Bangkai. Dhâddhi Islam nèka berarti orèng Islam pajhât èpabersèya kabbhi gitu loh. Makanannya bersih, bajunya bersih, kabbhi bersih. Sala bersih, ghu'-lagghu' mon matè pas èdhikanè bân Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." He jiwa-jiwa yang tenang, he jiwa-jiwa yang tenang. Mara, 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 molè, molè ka Pangèranna bâ'na dengan cara ridho dan diridhoi. Masuklah dalam golongan hambaku, masuklah ke dalam sorgaku. Amin. Mandhâr maso' kabbhi, amin. Soccè bhâdhânna, bersè bhâdhânna. Nalèkana soccè bhâdhânna, bersè bhâdhânna, maso' ka dâlem kobhurân, makè ola' ta' bângal sè ngakana. Jhâ' la ro'om, nè. Ya, mon kèng jhât neng è dhunnya jhât la pangakana. Jhât teppa' kakanan sè ta' bersè, ya ghu'-lagghu' can ola' santapan pagi. Ya ras-dhâras bân ola', èangghep tellasan. Èngghi. Kèng bâdâ kèyaè adhâbu, makanan yang paling halal nèka berkat, ghânèka. Mangkana mon na'-kana' segghut èdhâ'ârin berkat alèm iku. Dhâddhi marèn ghânèka jhâ' kakan kadhibi', pottrana pamèlo. Malè alèm pottrana. Ta' osa ajhâr, la ngakan berkat malolo. Ya ajhâr polè, ya pas ngakan berkat polè iku. Pas sampèyan mangoca', "Berarti ini Kè Musleh sè sèpar ya, pottrana. Lem-alem pola ngakan berkat malolo." Can sapa? Ya rèng bânnè nasè' berkat satèya, metta'an. Èdhâ'ârânna mènnya' ghuring rowa. Embiyan sè nyaman ghânèka, buntu'an ghânèka. Bâgi wah ka pottrana marè. Otabâ makan bersama. Sih, acora' cè' mesrana rowa, iyâ. Sepiring berdua. Ajâriyâ nyaman sebuntu' bertiga. Makan lagi bersama. Nikmat pon areng-bhâreng, ya, Bu, ya. Padâ bânnè sabâr, Bu, pas èkèrèm, ya, Bu. Ghun ta' prèi pèrèng sè èkakan. Padahal dhâ'ârânna pèra' ghun tempe, tahu, cèngè, selesai. Kèng nikmat. Bâdâ dhâ'ârân cè' larangnga sapèrèng arghâ 150.000. Rowa dhâ'ârân nyaman kèng tadâ' nikmatta. Arapa? Pèkkèran salbut. Bânnya' otang makè ngakan nyam-nyam. Tempe tahu bân arabu du rompes. Jhâ' tadâ' ter-buter sakalè, makè ta' èkora'na padâ. Bersè lonyo, jhâ' rèng la lapar. Padâ-padâ musafir dâri Jhâbâ Bârâ' ka Toampar Tèmor, pas nemmonè kodhu'. Tao kodhu'? Pas èkakan, pas ngoca', "Kodhu' dinna' manis," ya iku. Can kancana, "Bânnè kodhu'na sè manis, Kè." "Apa?" "Tabu'na bâ'na sè lapar," jârèya iku. Dhâddhi makè bâk-bâ'eng, pas manis, jârèya iku. Dhâddhi pa-apa rè mon la lapar, nyaman. Padâ bân powasaan, loh. Dhâ'ârân apa sè ta' cocok? Jhâ' cocok kabbhi. San buka'an, wuh, jhâ', dâri nyamana. Adâ' orèng adzan èjâwâb. Adâ' orèng ajâwâb adzan, la pas jurukong kabbhi, Pak. Maèn cetto'an rè. Padâ bân bego. Wuh, bânnè la. Satèya la ta' nyaman polè, jhâ' la kennyang. Ghellâ' ghu-lagghu marè ngakan, èberri' ngakan polè. La nyam-nyam ta' temmo dâremma. Coba mon lapar. Wuh. Padâ bân mantan anyar, kan ghi' lapar. Dicabik-cabik. Andi' ana' duwâ' la dâ' apa? Makè neng dâ' iyâ ro la loyo. Ro mon lambâ' ton-tonton lakè binè dâ' iyâ ro mon ghi' anyar, cora' padâ setrum. Der. San la andi' ana' duwâ', dâ' emma setrum ro la iyâ mata. Ètegghu' rè mata. Jhâ' ètonton peggel sè binè. Todus ra iko. Ca'na terro mesra. Ah, ètontonan. Jhâ' pas èocol pas labu. Enga' nèka, nèka, pon. Bânnè kèng èpèsa nèka kèng anu, pajhât la sanèka, pon. Mon la towa la sapèsa dhibi' la. Arèya. Sapèsa dhibi', arè marèna molè bân lakèna, lu. Sè lakè' moka' kalambhi, sè binè' moka' kalambhi. Ngerro. Ta' pa'-sapa'an. Jâgâ, la padâ bi'-dhibi' sèbâng la. Sèttongnga la bâdâ è sabâ, sèttongnga la bâdâ è dâpor. Dâ' jhung pa'-sapa'an. Biyasa, pon. Ta' ghi-bâghi. Arapa? Kennyang. Mon ghi' lapar, woh, mon ghi' nyar-anyar. Sèpa'. Terakhir. Boleh berapa menit lah, YouTuber? Hah? Woh, Sajjhâm la kana' si. Ta' keressa mon èkalagu ganggu, ta'. Kor jhâ' tanya'aghi ka rèya, pagghun korang rè marè. Wah, iyâ. Teppa' ka orèng apa bân, Bu? Malolo korang, malolo. Jhâ' tanya'aghi, ro sè terrangaghi, padâ ta' ngartè ghi. Apa katerrang nèka, Mus? Tao. Marèn mayu' pabri'na pertanyaan, mayu'. Endâ', ya? Ongghuwân. Ta' jâwâb marèna. Èberri'na Pocari Sweat, ya. "Wa yadha'u anhum israhum wal aghlala allati kanat 'alaihim." Dan Nabi Muhammad itu ternyata, para bapak, para ibu, melepas dan meletakkan semua beban-beban hidup yang diberatkan oleh manusia. Nabi Muhammad nèka abhâkta risalah, ajaran kerasulan, ajaran Islam sè dhâmmang bisa èlakonè oleh semua kalangan tanpa terkecuali. Betul? Ara, ko' aberri'na conto. Lambâ', mon ècapo' najis, sarong ghulâna ècapo' najis, nèka mon terro soccèya, bânnè sassa, ketthok, ngabi'â bârâmpa. Lambâ'. Sebelum Nabi Muhammad. Orèng Bânua Jubârâ' nèka mon ta' ècapo' ka Nabi Muhammad, mon marè ngèco', alako jhubâ', alako dhusa, ngèco' sapè ompama. Aro kalowar dâri romana ghu-lagghu la bâdâ tolèsanna, "Malemma ngèco' sapè." Bâdâ sè tempel apa? Ta' lebur, jâ. Mon satèya kan ta' ètemmo. Keddhâng malèng, teriya' malèng. Betul? Sè lakè' sè binè' alako dhusa padâ ta' tao. Sè binè' selingkuh, sè lakè' padâ selingkuh kèya. Padâ ta' tao kèya. Adâ' padâ ta' tao, jâ. Duh, alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan èpadhâddhi ommat Nabi Muhammad, ditutupi rahasia kaulâ bân panjhennengngan. Kèng coma kita berharap bukan hanya ditutupi, tapi semoga kita diampuni. Mon ghi' ditotopè malolo, Pak, ta' èsapora. Abah, musibah, lesso ka abah nè. Tapè mènabi ditutupi dan pada suatu saat ternyata diampuni, ghu-lagghu, Pak. Ompama. Muslim maju. Maju, aku. Maso' sowarghâ. Paghulâ ngoca', "Ta' langkong abdhina bânnya' dhusa." La jhâ' nya'-bânnya' bhânta la so'-maso'. Dhâddhi, sampèyan ghu-lagghu mon soro maso', jhâ' nya'-bânnya' bhânta, la dur-nyolodur, jhâ' ghi' nya-tanya. Mon pas èpaburung dâ' remma. Arapa, Jang? Jhâ' ajâwâb malolo jârèya. Maso', ah. Ah, oh, iyâ. Maso' ka kamma. Maso' ala juwewa. Maso' adâ' emma'. Maso' sowarghâ. Sampèyan onèng lan-jhâlânna sowarghâ? Onèng? Makè engko'. Jhâ' padâ ta' tao. Kadhi ponapa carana mon terro tao ka bâng-labângnga sowarghâ? Kadhi ponapa carana mon terro tao dâ' pa' ka sowarghâ? Ayo kita minta antarkan kepada Allah, kaulâ bân ajunan minta ka Allah, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukkan kami kepada jalan yang lurus. La bânnya' maca, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar." La bânnya' dâ' iyâ. Sè koca' du'a apa jârèya nyamana? Sapu jagat, ngghi. Du'a sapu jagat. Ini ma' la nemmo bânnya' mon. Sapu jagat. Spiderman. Spiderman lèbât. Du'a sapu jagat. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Otabâ enga' du'ana Ratib Haddad. "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Empèyan ta' tao bhâsa Arab, ghâmpang carana. Nyo'ona sowarghâ. Ta' la marè. Dhigghâl empèyan makè bânnè Arab-Arab. Empèyan bânnè rèng Arab. Rèng Bânua Jubârâ'. Allah bânnè Pangèran rèng Arab, Pangèran rèng tang-bâtang kèya. Paham? Rap-ma'arap mon pas sala ma'na, pangara mènta tolong teppa' ka mènta tokol. Hah? Bârâmma, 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 ayo. Padâ bân rèng marhaban mattowa. Thala'al badru alaina. Mosepa. Min saniyatil wada'. Apa rè can ko? Kèng la neng-neng ghulâ. Sempet la towa. Min saniyatil wada'. Saniyatil wada' rè bâdâ ghunong nyamana Saniyatul Wada'. Bânnè wada'. Momo komo. Min saniyatil wada' wajaba syukru alaina ma da'a lillah. Yudhah. Arawa, arè can. Soro ngajhi kodhu lè ta' dus-nodus. Èngghi, bâcaan-bâcaan ghuru sambi tili-tiliti polè. Ghuru bânnya' lopot, ghuru, keddhâng ghulâ ghellâ'. Wal mala shollu alai, shollau rowa bânnè shollu. Wal mala shollau alaika, bânnè wal mala shollu alaika. Aro lopot rowa. Dhâddhi sè saè dâri ca' Madhurâ bhâi. Enga' Kè Kholil As'ad kan Madhurâ'ân, ro. An marhabanan, ro. Ngaru bhâi la, ya tèmbhâng ta' ngartè. Tèra' mancorong, sè dhiyâ, ro. An-Nura Kanjeng Nabi, sè dhiyâ. Pèndhâ ngartè. Padâ dâ' iyâ rowa. Ngakan apa bâ'na, Cong? Kentucky Fried Chicken. Apa Kentucky Fried Chicken? Arèya. Bânnè Kentucky. Arèya kowa ajâm. Kaulâ tanya ka empèyan, empèyan nè sè dhâ'âr nyamana apa essèna? Essèna. Maghi anyama Muslim mon meller. Muslim rè apa? Tokang pa'-mateppa'. Mon meller, berarti kodhu pateppa'. Apalah arti sebuah nama? Jelas, sih? Èngghi. Tidak, ta' osa bhâsa Arab-Arab, lepas angka' tanang. Ya Allah. Kor sè penting nèka, kullu du'ain muftatahun wa mukhtatamun bis sholati 'alan nabi la yuraddu. Du'a sè èawwali kalabân sholawat, sè èakhèrè kalabân sholawat, ta' kèra ètolak bân Allah, langsung ètarèma. Dhâddhi, empèyan mon adu'a, angka' tanangnga. Alhamdulillahirabbil alamin. Langsung, Pak. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, abdhina terro ngennèng arèsan. Ya, arapa? Bâh, tèmbhâng ngabâlâ ka orèng. Tango ngabâlâ ka Allah. Abdhina terro ngennèng arèsan, ya Allah. Dâpor rempa'. Mon polana ta' osa kabâlâ, ajunan la tao. Arè nyaman curhat. Tèmbhâng curhat ka orèng. Jhâ' orèng bânnè bâ berri' jhâlân kalowar, jhân nambâi masalah. Padâ empèyan dhâggi', lakèna binè polè, ompama, lu neng-neng. Bântar ka bârâ' romana. Arapa, Dhi'? Arapa? Iyâ, na. Ya, aèng, aèng, aèng. Sèrammaghi, Pak. Arapa? Tang lakè temmo abinè polè. Pas sè nangès ngoca', "Sènga' jhâ' lè'-bâlè'ân. Arèya rahasia. Engko' abâ iyâ. Ko' ghi' ngalaè ka dâpor. Arontar ka roma ma' bârâ'na, ro. Bâdâ Siti wae dâlem. Arapa, Can? Nangès. Arapa? Lakèna binè polè. Padahal ghi' ta' molè, lè kabâlâ ka tatangghâ. Arèya nèng mon ngabâlâ ka manossa, ta' bisa, jhâ'. Mon ngabâlâ ka Allah, sadhâjâ rahasiana sampèyan kabâlâ ka Allah, Allah tidak akan pernah membuka rahasia kita, tapi justru Allah akan memberikan jalan keluar atas semua masalah kepada kita. Jelas? Iyâ, rè, mon ghulâ jhâ' èngghi ta' la-bâlâna ka orèng, ngabâlâ ka Allah bhâi. Mon orèng kadhâng makè kopèngnga ta' coro', pagghun ro'-macoro'. Mon Allah, bhunten, yang dalam hati bisa. Ayolah, pasemma' ka Allah. Curhat ka Allah. Empèyan mon ghi' acabis kèyaè, empèyan ngabi bârâmpa, empèyan. Korban anu, ghi' dâ' iyâ. Empèyan mon ka kèyaè, mènta sambungan du'a bhâi, sambung du'a, kèyaè, èngghi. Èngghi, èngghi, amin, amin. Sanèka. Ka Allah, buru, Pak. Abdhi andi' masalah, ya Allah, saka'dinto, saka'dinto. Buru curhat. Mon ka kèyaè, sambung du'a, èngghi, kèyaè. Iyâ. Polana kèyaè ta' bisa memberikan jalan keluar masalah. Yang bisa memberikan jalan keluar masalah hanyalah, faham? Jelas? Lega la, berarti sampèyan andi' masalah, pagghun. Kan mangkana mon apidato, orèng marapan pidatoan, jhâ' ghighiri malolo. Aro ibâbâna masalah malolo, rèya. Aduh, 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 aduh. Jawab, jawab malolo, mon jârèya kana. Anjir, ghi' buru maso'a, maso'a. Andi' masalah, andi' masalah. Berarti sampèyan nè manossa palèng lengkap, Bu. Arè marèn ghering ngoca' èngghi. Berarti kèng jhâ' ngajhâ jârèya entar dâna. Sè sossa ghulâ bân tarèng matè, padâ matè kèya, berarti din-dâdin. Nèka para rabu sadhâjâ. Pagghun andi' masalah. Kèng alhamdulillah, barokana pangajiân, pas apol-kompol, pèkkèran ollè, nah, mandhâr moghâ tennengnga terros. La 11.30, la dhuhur. Enjâ'. Ko' ta' toro' bân enjâ'. Iyâ, mana. Enjâ'. Enjâ'. Èngèrè kan èsawèr apa? Udah orang-orang ada iya. Allah, din. Ollè berapa, Pak? YouTuber? Sajhâm lebbi jârèya la. Sajhâm berapa? Sajhâm 10. Alhamdulillah. Bisa kèya tersaè. Enjâ'. Lanjut, lanjut. Sèra du'ana, Kèyaè? Hah? Kaulâ dhibi'. Dobel. Kèyaè, Kèyaè. Bhunten. Torè. Si, malem molè, Pak Banser. Banser-banser nè setia nè. Ya, sowarghâ kadhâ' ghulâ. Osa noro' jârèya ghulâ. Osa negghu'i ka kalambhina jârèya. An, ayo du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrarir rabbaniyah wa khazainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah wa rutbatil aliyah man indarajatin nabiyyuna tahta liwa'ihi fahum minhu wa ilaihi wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumi tab'atsu man afnaita wa sallim tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bi hurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabis salikin ala manhajihil qawim ij'alna min khiyari ummatihi wasturna bi dhaili hurmatihi wahsyurna ghadan fi zumratihi wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratihi wa amitna ala hubbihi wa jama'atihi. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah fa innahu awwalu man yadkhuluha wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha warhamna yawma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.